A ṭul sawnmi cu Thlarau Thianghlim kan ṭul. Thlarau Thianghlim loin nang le kei zianghman kan ti thei lo. Zumtu pawl kan cahnak bik le kan thil ti theinak bik cu Thiang Thlarau in a ṭuan. Khawm uktu pa kha le run siar zo kha Thlarau Thianghlim cencilnak le umpinak um lo cun maw phokphalawk si kan run rel lo ding, kan run rel ding maw? Na thinphang a ra ding. Khe, hitawk kha Apostol, hi Bible, hi Bible lakah mak zet ho khaw si dungthlun tuk i hmin tam bik nei cu hi si ka hmuhmi a. Mak nan ti ve maw? Methai hi Methai pakhat tlektli a si. Mirang nih Matthew an ti cu lawng a si. Dungthluntu hi mak zet a si. Tam bik a nei. A ropi tuk. Dungthluntu Bible hi Apostol hi um hlah sehla nang le kei rundam kan si lo mai thei ho khaw. Kawhhran din lo pawl khal a si mai thei ho khaw hi pawl von kan sak sehla. Um lo pang sehla maw? A ṭhat tuk. Tuisun kha ziang ni si kan ti ta. Napin. Pentecost timi cu ziang si? A va seng lo ve a hai. He ka dungto pa in lo neh thluh si chairman cingcing. Pentecost timi cu Thlarau Thianghlim a si bik lo. Pentecost timi san a nei, 50 tinak, 50 tinak si. Jesuh a thih ni sin a siar ni 50nak kha kan theih ṭul maw? Ai, maw hlah, mai thiamthiam ṭong nang si ko. Mai lung suak suak te a hman, sual um thei lo. Ka duh, kei ka vek sawn ṭo ṭo kha maw? Khami kha an ni siarnak si. Pentecost timi cu 50, 50, number 50 tinak te si maw? Ka kha, thupi lo a mang nan hlan lai upa Sunday school kan zir awk i biakinn hmun lai ka mang rori si. Bawipa Jesuh ziangzat in an zuar ti phunphun kan von ṭong kha cu a. Ka duh thei tuk kan Kawhhran pawl hi cu. 40 khal, 50 khal kan von boast mai a ṭha tuk pale. Te, sinain thil hi theih hi a ṭha. Cun cuimi kan theihnak lakah a ṭhami kan run cung sinsin ding hi thil ṭha a si. Si ko, kan run rel pei. Ziang a si ti a si le cu Thlarau Thianghlim kan ṭul tin ziang ruangah ka tar a si le cu tuanah khal malte ka ṭong zo. Thiang Thlarau tel loin zianghman kan ti thei lo. Johan 15:5 khalah keimah tel loin zianghman nan ti thei lo in titu Pathian ṭongkam si. Pathian sunglawi seh. Tu khalah mai ṭongkam hriam nawn in a run lut ding maw? Ke, hi kan zoh a si le, leitlun i thil thleng tete kan van thlir a si le, ziang a si ti a si le, mangbangza thil thleng hi a um ciamco ṭheu, mangbangza hi phun dangdang ah thleng ṭheu ti. Sinai tlang i thil thleng ti vek ti aw, cu ṭhe sin Calvary tlang i thil thleng ti aw, kha vek khal um. Olive tlang i thil thleng ti vek khal um. Pentecost ni i thil thleng ti vek khal thil um. Thil thleng hi hmun dang tete, a danglam zet tete an um ṭheu. Cuih ruangah tuisun i Pentecost ni thil thleng hi mangbangza mak tara si ve. Tuanah lungawi thusimnak in khal in sim zo. Thlarau Thianghlim in, Thlarau Thianghlim an hnenah a rung thleng i a tawi zawng te maw? Nangmah tein run zoh bet aw. Dungthluntu bung 2 kha ka fiang tukin run siar awla, 17 lamnak tiang siar awla, na fiang vivo ding. Korin lam tla von fehpi vivo awla maw? A dangdang ah khal ṭong hriat lo khal cu um nain kha pawl kha kan nih i kan ti vekin kan ṭong ciamco ding kha si cuang lo i tuan in sim vekin mai ṭongmi mah cu zohman theih lo ti vek kha cu um lem lo i ṭong hriat lo an ṭong tikah Thlarau Thianghlim hna a run ṭuan tikah Samaria, Galilee seh vel pawl, Jerusalem kiangkap khuate dang i a dahmi pawl khal in anmah le ṭong cio i an rak theitu thil mak a si tinak si kha kha si. Cucu Thlarau Thianghlim hnaṭuan dan thil mak a si. Ke, khalam pawl kha rel tum ciamcomi a si lo. Cuih ruangah nitin tein kan nunnak ah ziang thawn kan um ṭheu ti le cu Thlarau hi a buan aw ṭheu. Thlarau le Thlarau hi an do aw ṭheu. Thlarau le Thlarau do aw kan ti tikah ziang a si ti a si le Bawipa i Thlarau Thianghlim le Satan Thlarau do aw ringringmi a si. A cang cang ah ziangtin kan um? A cang ah ṭha in kan hmuh aw si ko lo sawm. Dik maw? Ziang ruangah so hitawk i chairman pa lawng dik a ti. Na si tuk, ka si tuk. A caan ah ṭha tuk in so kho kan hmuh aw. Perfect rori in kan ret aw. Cun a cang ah ziang si lala ti le cu sia in kan hmuh aw. A dik maw ka ka te? Dik tuk. Cuih mi zawn fangte kha ziangmi lai fangte ah sia in a um ti kha ruat mai aw tuisun ah. Cun ziang rong si lala ti le cu a cang ah Ziang a si ṭheu ci? Kan thlak aw, a dik maw? Kan thlak aw, niam hau khaw, niam tein kan um. A cang ah kan thlai sang aw lala. Khati deuh ih do aw rero kan si. Thlarau le thlarau do aw rero hau khaw si, cuih mi le kitlangleng kan si. Thiang Thlarau ih kan parih thuneihnak le lalnak um le a si cun kanmah lungawinak a thleng ih thin a nuam ringring, ziangtluk farah zonzai te si khal sehla Thlarau in in umpi cu thin a nuam. Cun nangmah le keimah ih fimnak thiamnak pawl kan von phorh deuh lala ih kan phaw keke tumi kan sinak kan famkim ko kan ti ve tein kan thlarau kha thlarau ṭha lo sawn in umnak hmun a run khuar tikah kan nitin nun khal kha a moral run dawng hau khaw. A ca a ding a cak nawn lo. Ziang ruangah thlarau ṭha lo sawn in kha lalnak a rung nei ṭheu. Ke, cuih ruangah dungthluntu pawl hnenih Thiang Thlarau a thlen vekin tuihsun ah na nunnak ah, pastor na nunnak ah siseh, na innsungsang ah siseh, Bawipa in tuihsun ah a thar in thlenter a duh a si. Cucu Thlarau Thianghlim kha na thinlung thiangter aw, sangka run on aw. Lungawinak thar rung mai ding, kan rel pah rel pah in na nuam mai ding. Tuihsun ah thinbang le khuaruahhar deuh le thinnuam lo ih rung khawm khal kan um thei. Dam tuk lo cingcing tein rung khawm khal kan um thei. Cuih pawl khal Bawipa in nan umnak cio lo tham hram sehla, thinnomnak le damnak thar lo pe hram seh. Amen. Cun kan van peh hrih ding ih hitawkah ziang si ka sim duh ve ti le si cu, Thiang Thlarau a thlen tikah dungthluntu pawl khi an buai ciamco lo. Hmunkhat te ah an um khawm ih an lung a rual. Bawipa Jesuh Khrih a thih hlan ih thu a cah cia vekin thu an awi. Pathian thu vekin an um tikah cuih mi laifang te ah Thiang Thlarau a run thleng a si, an hnenah a rung um a si. Hmunkhat te an um lai ah. Cuih ruangah ziang a si ti si le cu, kawhhran khal ah siseh, ziang a si, pastor khal thlacam dah lem lo, Baibal khal siar dah lem lo. Khai pawl ih Thuthang ṭha an sim tikah mi a nun thei taktak lo. Cuvek thotho in deacon upa khal siseh, evangelist khal siseh, vak rero event khal siseh, sermon pakhat pahnih te na ih duhtawk suk le so tawi men, mah ih ralṭha ih ṭha kan tam. Kawhhran upa lak khal ah siseh, mah ih fimnak thiamnak voikhat hnih kan phursun te ah maw, ziangvek tik le cu caan ah maw, online thu kan ngai maw, Baibal kan man caan te kan van kau, ziangmi tik cu caan ah phur zetzet in kan van um ṭheu. Cuvek men kha Bawipa in Thlarau Thianghlim in a mang ngaingai thei dah lo. Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan thei le mi a run kher ngah a si ahcun na thin rak hleng hlah. Cuih mi kha Thlarau Thianghlim na hrangah i duhmi a si. Aw, ka hrangah a ṭul a si ti rak thei thiam awla Thiang Thlarau na ṭuan kha na run thleng le cuih ruahnak ṭha lo le ziang pawl na neimi kha a hlo deuhdeuh mai ding. Kha kha si. Cuih ruangah Thuthang ṭha kan timi tla hi mi tampi in phur tuk vovo in tla kan sim ko. Asinain cuih kan sim sung te lawng khi a rak si ṭheu. A neh hnuah kanmah khal in kan sim nain kan nun ah um thei cuang lo, kan thlun thei cuang lo, ziang ruangah si pei? Thiang Thlarau kan va ṭul em tuihsun ah, si lo maw? Ke kan sim hrih ding. Cun, hitawkah ziang a si ti a si le cu, Pentecost ni ih zumtu pawl hmunkhat tein um vekin, kannih khal tuihsun ah Pentecost ni ah lungtu hi maw, hitin kan um celcel, na thil hi thil mak tuk hau khaw. Thinlung ṭha lo maktara pu tla kan um thei so khaw hihi. A mak tuk, minung thinlung hi cu Isaiah khal ca zerin zerin ti cu kan mak tuk. Ruahnak dangdang pu khal kan thei cun thinlung thiang zet ih rung um khal kan um thei. Cuih pawl khal tuihsun ah Thlarau Thianghlim a thar in run chuah thluh hram seh law. Ziangahtile ruahnak ṭha lo lam kan nei lo tum pei uh. Kan nei tiah ti pangah hau khaw maw? Cun an hnenah cawl, sorry. Ziang a si ti le cu, dungthluntu pawl in Thiang Thlarau run thlen tikah ziang a si ti a si le cu, anmah ih duhnak pawl khi an tansan hau khaw. An duhnak tehkhinnak ah khualtlawng ding maw tumtahnak an neimi khal an cawl. Bazar kai ding maw an nei khal le an cawl. Hnaṭuan khal an cawl cu, cuih an cawl thluh ih hmunkhat te ah thinlung thiang zet le thu an awi lai ah Thlarau Thianghlim hna run ṭuan. Hihi thil thupi zet si. Tuihsun ah nang le kei teh Thiang Thlarau i hmang aw ti cu kan van ko ṭheu ve. A lo hman dingah teh amai duh zawng na thlun hrih maw? Na um hrih maw? Maw keimah i duh zawng in suak ko mi Bawipa Thlarau Thianghlim i hmang aw ti hna kan au rero. Kha kha kan ruah a ṭul. Thiang Thlarau in hna ṭuan thei dingah amai thuhnuai ah, amai thlahnuai ah kan um a ṭul. Amah ih in ciah a ṭul, amah ih umpi a ṭul, amah ih bombai kan ṭul. Cuih lawnglawng ah Thiang Thlarau, Thlarau Thianghlim kan ṭong khal, thu kan kal, kan sim khal siseh, mi hnenih thu kan vung rel khalah a nung ding. Ziang ruangah Pathian thu cu a thim a bit ti um dah lo, a cakmi si. Cucu kan thei a ṭul. Ke a tawi zawng in kan run ti vivo ding. Kan bang deuh hmang e ti aw. Thuhnihnak ah kan run lut sal mai ding. Thlarau Thianghlim kan ṭul kan tinak bik cu ziangah a si ti a si le, tuan ih hmaihruai kan ṭong vekin nang le kei in zianghman ti theimi kan nei lo. Thiang Thlarau bombai kan ṭul. Ke a Baibal tla kan keng phah phai ngan thei thei tla rak ngan mai uh. Baibal thawn tawi teten ziang ruangah Thiang Thlarau bombai kan ṭul timi te kha ka run rel ding. Thuhnihnak tiah hitawkah thutak sungih in hruai, thutak sungih kan um theinak dingah Thiang Thlarau kan ṭul si. Thutak sungih na luh theinak dingah tisa menmen a thei maw thei hlah. Thlarau Thianghlim umpi le cencilhnak lo cun luh a thei ve lo. Johan 16:13 kha na rak zoh a si le na hmu thei ding. A pahnihnak ah ziang a si ti le cu, kan zate in misual kan si ti tla in theiter hau kho Thlarau in. Misual na sinak, misual kan sinak, kan tlamtling lonak hi Thiang Thlarau in theiter a si. Kan zate misual kan si ih Pathian sunlawinak kan coban nawn lo. Cuih coban theinak dingah Thlarau Thianghlim na ṭuan ṭul. Kan Baibal hmanmi hi a bang aw ṭheu lo ih maw, King James hi Chin Standard hi kim deuh ih a ṭha cio cio ko nan maw? A rak dang deuh ṭheu a ngan dan te hi a thuk cuang ṭheu cun Mizo tla ka duh zet. Mizo khalah hi King James thotho a si, danglamnak te a rak um ve thotho. A pathumnak ah ziang a si ti le cu, ka lo fehsan ding in ti Bawipa Jesuh Khrih in. A va mak ve ti aw. Ka lo fehsan ding in ti, asinain fehsan ding in thu hi a tawp ṭheu lo. Ziang a ti, bawmtu ding ka run thlah ding a ti, Pathian sunglawi seh. A ṭha tuk, in bawmtu dingah a run thlah ding a si. Johan 16:17. Hmaisa ta kha Rom 3:23 maw? Hmaisa bik ta kha Johan 16:13. Cuih ruangah palinak ah ziang a si ti a si le cu, Thlarau Thianghlim kan ṭul, Thlarau Thianghlim kan ṭulnak cu ziang a si ti le cu, cahnak huham kan neih theinak ding kha kan ṭul ho kho. Hi tete hi maw a thupi lo si lo, an thupi tuk, an turu tuk so kho. Cahnak huham kan neih theinak dingah dungthluntu pawl khal Thlarau Thianghlim a run umpi ih ṭong dangdang in an ṭong ih cahnak huham an run neih tikah ziang a si? Jerusalem le Judah le Samaria lamah an feh vak ih sim phuang vivo. Cuvek thotho in Bawipa ih duhmi cu ziang a si ti le tuihsun ah leitlun deng tiangin ka tetti nan si ding in ti Bawipa ih sunglawi seh. Pathian fale pawl cu Pathian tetti kan si mai. Kha si. Thlarau in a ṭuannak a ṭul maw? Ṭul tuk. Thiang Thlarau tel loin zianghman kan si lo kan ti kha. Khe kan ti lala ding. A panganak ah Thlarau ih hrinsal kan ṭulnak in run sim lala ti. Thlarau hrinsal kan ṭul. Ziangah ti a si le John 3:5 sungah fiang zetin run sim kha. Thlarau ih hrinsal kan ṭulnak, mi zokhal ti le Thlarau ih hrinsal a si lo ahcun vancung uknak thleng thei lo ding in titu hi Bawipa mai ṭongkam thotho a si. Cuih ruang hrinsal kan ṭulnak a si. Cun a paruknak ah ziang a si ti le cu Pathian fa hi, Pathian fa ih cohlangmi kan si. Pathian fa sinak in pe, in cohlang in pe. A va sunglawi em. John 1:12, 13 sungah kan hmu thei. Cun a pasarihnak ah ziang a si ti le cu thuthup kan thei theinak dingah Thiang Thlarau ih bom kan ṭul lala aw. Nun thuthup kan neih theinak dingah Thlarau Thianghlim kan ṭul. Kuatkhat Korin a tumpi 2 a fate 10 sungah fiang a zetin nang in a sau zong in run siar mai aw, kei cu a ṭu ko tete ka tuahmi si. Cuih mi na siar tikah Thlarau Thianghlim kan ṭul zia te a run ngan ding. Cuih ruangah thuthup, Bawipa ih ṭongkam, Bawipa ih thuthup kan theih theinak dingah Thlarau Thianghlim ih bom baih kan ṭul. Amah lo in nun thuthup neih a theih lo. Cun a pariatnak ah ziang a si ti a si le, Pathian Thlarau ih hruaimi pawl cun a ti kha ṭha tein kan ngai ding maw? Pathian Thlarau ih hruaimi pawl cun Jesuh cu siatserh si ko seh an ti dah lo a ti kha. Thlarau Thianghlim ih a hruaimi pawl cun Bawipa Jesuh kha siatserh, siatserh an ti keel lo a ti. Ti siatcam bang ko lo maw ti bang si kan ti mai ding. Ṭong thuk tla hi ka thei ve cuang lo hi maw, nan Bible run kau awla a run danglam deuh, Chin Standard le hi Siahrek ko hi mi te an bang lonak tete um. Cuih ruangah Jesuh cu siatserh si ko seh an ti dah lo. Thlarau Thianghlim ih hruaimi pawl lawngin Jesuh cu ziang a si a ti? Bawi a si ti kan ti thei, Pathian min sunglawi seh. Thlarau Thianghlim tel loin Bawipa Jesuh Khrih Bawi ti hluk loin kan ti thei lo. Amah ih zaangfahnak in umpi ṭuancilnak thawn in kan cak ih huham kan nei. Bawipa Jesuh Khrih cu Bawi a si ti kan cohlang theinak le kan theih theinak, kan ṭong theinak a si. A sunglawi tuk lawmmam. Cun a pakuanak ah tuan ah khal kan casiarmi tusun Pentecost ni ih a run timi Thlarau Thianghlim thlen dan ding thu a run el relmi ah kha a run lang thotho. Khuitawk ah kan hmu thei ti a si le, Joel bung 2 cang 28, pakhat ah cun milai hmuahhmuah parah ti ding ih, pakhat ah cun mi hmuahhmuah parah ti ding. Mi hmuahhmuah parah ka thlarau ka bur ding ih, nan fanu nan fapa pawl in ka thuthang ṭha an sim ding, ka thu an puang ding a ti. A peh kha nangmah tein run siar tlang vivo tampi na hmu ding. Cun Apostol bung 2 cang 17 ihsin bih sal awla, 18, 19 kha siar lala awla, cu Bible thawn kawpawzet an si, bang a thotho zet si. Mi hmuahhmuah parah ni neta bik ni ahcun tin a run ti lala ding. Cuih ruangah cuih mi kan zoh khal a si le ziang kan hmu thei ti a si le cu, mi hmuahhmuah parah a ti, ziang ka bur ding a ti, thlarau ka bur ding ih ka thuthang ṭha an sim ding a ti. Kha kha si. Thuthang ṭha sim ti thei tikah Thlarau Thianghlim ih umpinak cu tu hi a lang tuk thlang. Kanmah a run um ih thuthang ṭha kan sim a si ahcun a nung rori a si. Kha kha si. Ka duh tuk lawmmam. Hi Bible pawl hi ṭha tein rak ngai nau rak khum aw. Mah ih maw hawl sal rero hi Bible hawl hi maw siar teimak tak ṭul ho ko. Hawl nasa a ṭul. Mi vekin le kawkal le kan tham duh si lo. Kawkal ring pawl le kan si lo tikah kei vek pawl hrangah cu ma har zet ho ko. Siar tam nasa, hawl cam nasa a ṭul. Keimah vek na si pang le rak khum ten ti awla inn na thleng le homework na rak zoh ding. Sayapa ih a simmi pawl khi thlarau lam ih kan ṭul zia ziang pawl ha si ti lo fiangter deuh deuh ding. Kan peh hrih ding a tam nawn lo. Hitawk ah ziang a si ti le cu, tirhkoh Paul cun Efesa bung 1 cang 13 ah amah nan zum hnuah Thlarau Thianghlim ih tacik khen a ti hin a King James ah kim zet, Chin Standard ah kha, kha ti rori in si a run ngan. Tacik khen a si in ti, rundamnak thuthang ṭha hna, rundamnak thuthang ṭha hna in kan ngai theinak dingah Thlarau Thianghlim ih, Thlarau Thianghlim bawm kan ṭul. Duhdawtmi unau pawl, tuihsun ah Pentecost ni Thlarau Thianghlim hna a ṭuan vekin he catlang kan siar ihsin kan thei mai ding. Thiang Thlarau amah rori kan ṭulnak thotho hi a lang. Thlarau Thianghlim lo cun maw? Duhduh au puang po khal cu a theih ko e, tuan ih kan ti vekin mi nun a tham thei taktak lo. Cuih ruangah Ca Thianghlim sung ih a ti vekin hi Thlarau Thianghlim umpinak lawngin kan ṭong in hi effect a nei maw kan ti ding. Mi nun a tham thei. Tuihsun ni ah a ṭuan lo hmanah nikhat hnu nikhat ah an rak ngaimi in nikhat ni tiah theihnak run pe thei thotho ho ko. Kha kha khal kha thupi tuk Pathian thuthang ṭha hi maw? Cuih ruangah hitawkah Efesa bung 1 cang 13 ih in ti vekin, amah nan zum hnuah Thlarau Thianghlim in tacik khen nan si ti zum ta a ṭulnak te rung lang ih, 11nak a netnak ah ziang a si sal ti a si le cu, tirhkoh Paul thotho cun ziang a ti ti cu a ṭha zet si himi khal hi. Rom bung 9 cang 1 kha ziang a ti ti a si le cu, a sia le a ṭha thleidang thiamnak Thlarau Thianghlim ih ukmi kan thinlung hin tuphan kan per lonak cu fiang tein in sim a si, a ti kha a va ṭha ve. Thiang Thlarau in thuphan kan per lo na in sim lo kho maw? Thuphan na per khal a si le, Thlarau Thianghlim in thuphan per a ṭha lo kha lo run zirh mai ding, a lo sim mai ding. Kha si, hitawkah Rom 9:1nak hi a ṭha tuk. Cuih ruangah zumtu u le nau pawl, thuphan per teh kan hmang maw? Hi thupi zet ho khaw. Thuphan kan per tuk le, ziangtin ti lala, mi nih non per ve lala ding cu. Zo seh sung deuh, kanmah a si a hmaithawktu kan sung lala ding. Ziangah ti vekin kan tuhmi cu kanmah in kan seng dingmi a si, Baibal a ti vekin Galati sung khalah. Mi in an seng dah lo. Hna na ṭuan ih nikhat ah 25 an lo pe, na hmuansak pa in na vo lo laksak dah lo ding. Nangmah si laktu ding. OT na ṭuan deuh a si le, OT man na run ngah thung lala ding. Ziang ruangah na ṭuan man laksawng na co si. Cuih ruangah kannih khal hitawkah thuphan per a ṭhat lo zia Baibal in in sim ih, thuphan ka per a si le, kei khal ka parah mi an per vivo ding. Baibal thuphanpi ka lo sim a si le, mi nih an lo sim vivo ding. Cucu a run kir sal tikah Baibal si lo mipi ka at lala ding cu. Thazaang um kem, um thei hlah. Cuih ruangah na hmurka, ka hmurka hi a thupi tuk. Kan ralring kei uh, na lei kha sual lakah kil thla aw a ti kha. Kan lei hi kan taksa fate zate a si nain mak tak a si. Thunei tak a si. Mi thinlung kuaiter theitu khal a si. Mi lungawinak tuah theitu khal a si. Rundamnak a co hrih lo pawl cotir theitu khal kan lei thotho si. Co ding ih man tiatia ummi khal kha feh duh lonak thinlung theitu le forhfial theitu khal kan lei thotho a si. Cuih ruangah kan ṭongkam kan lei khal kha thupi tuk. Thuphan kan per lonak ding hi Thlarau Thianghlim in thuphan per a duh lo. Cuih ruangah a netnak ah ziang a si ti le cu malte Paul cun Thlarau Thianghlim a hrilhfiah dan ah cun ziang a si ti a si le kan zoh ve a si le cu thilti theinak, duhdawtnak, thinlung thianghlim hi pawl hi neih kan va ṭul em? Duhdawtnak, thinlung thianghlimnak, mi zaangfahnak, zawnruatnak kan neih lo a si le kan thulu kha si mai. Ziang a ṭul? Thlarau Thianghlim ka mamawh tuk lai a si ti hi na theih, ka theih a ṭul tuihsun ah. Cuih ruangah Pentecost ni ih Thlarau Thianghlim a rung thleng ih Thlarau Thianghlim in pakhat cio an nunnak ah hna a ṭuan ih ṭong phunphun in an ṭong ih Thuthang ṭha khal an sim. Cu vekin tuihsun ah duhdawtmi u le nau, nang khal Pentecost ni ih a sim bangtukin na nitin nun ah, ka nitin nun ah Thlarau Thianghlim ih cencilhmi, umpi theimi innsang pumpak kan si cio theinak dingah Pathian in a thutiang kan zate parah malsawmnak a thar in in pek cio hram seh. Amen.